Det pialong Durga Puja ketalon ason si karbianglong arloalong ta talon ponlo. Bangsohut Team Tiger pen dipurong so pialong kedo long crate rock Durga mandiralong dihin kerap kepajerda. Det piangkang Durga Puja ketalon pon ason thak si karbianglong ahempi dipurong so pialong tami Durga Puja ketalon pedo ponlo. Bangsolong ningkarong kachipi ang thek Team Tiger pen long crate rock Durga Puja ketalon amondiralong humri damsi dihin kerap kepajirdun. Lason si moke bang jilangar ni tame khai dhorom chipupe pinpen rongaje kedo anlapen kardom kardi adimalong antame kachirap dunji aphan chisik pon pusi James Hanse pen ningji. Nil tum ladak ningarong piklo ini dak jilpar mandap committee alo lamang so puja madalang tum tachardom ahemalong de tum ke wang long poning rong par peklo la pe nil tum ladak team tiger we see a team we see a men here lo so team tiger abanke the summit nil tum radapan pinison ba claim thek ji mine puka madha ase la so team tiger de to beseng lo la pe nil tum ba ke human service akam si claim ji social service akam si claim ji ladak kidu ke lak tupen cheng lo la pe rada kenang sot society kenang sot kenang I come here to see. Let me pass it to the siglo, then Borilo, the Benitum Clembom. That's a non. Lavanso Puja, our Kizuna Hood, Niltum Samir Dak, Mondir Mondir Dampen, a Mondop Long Dampen. Niltum, Team Tiger Ahin Pen. Only that Same, Matersonat, a donation to Kipi Fancy non Wanglo, that's a non Niltum Kachenglo, Pamohead, Niltum Damlo, Hala, Police Yap, Mondop Committee Long Damsi, Hadaka, only that. Adan made is offering it to Madame Ganglo, non putola that Jill Parlon Samila son tossed it to Lamasovet Jesunat, Adan Savigi from the Daganglo. La Penrada Kidu Kisung, a long pen, Kitchenglo, Loki Charlie Hin, Antami, un unpenki, Tim Tiger Pen, Cherab Dunji Puta, Ning Japon too. Who posted as a Team Tiger? All over Jikini, Tim Lucia Jikini Mane. আজি হৈছে হাতৰ লৈছে আমাৰ বেছি খুবেই ভাল লাগিছে খুবেই আমি আনন্দিত আৰু তেওঁলোকে আমাৰ ওচৰত এইটো সৰু হ'লে কিবা এটা আমাক ডনেশ্যন আগবঢ়াইছে আৰু ইন ফিউচাৰ তেওঁলোকৰ কাৰ্যসূচীবিলাক আৰু আগবাঢ়ি যাওক আমাৰ তাৰে শুভকামনা থেংক ইউ মানে আমাৰ ইয়াতে টিম টাইগাৰ আহিলে এইটো ছচিয়েল ৱৰ্কাৰ হয় মানে আমাক মন্দিৰ কমিটি কিবা এটা দিছে আৰু কিবা এটা মান্য মই নাজানো কি দিছে ক্ষমতা আছে কিন্তু যিটো দিছে এইটোৰ কাৰণে বহুত ধন্যবাদ আৰু যাতে এনেকুৱা ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ আৰু আহে আমাৰ কাৰ্বিৰ মতে এইটো কাৰণে টিম টাইগাৰক ধন্যবাদ দিছোঁ আপোনাৰ পূজাটো এতিয়া আজিৰ পৰাটো আৰম্ভ হৈছে অঁ আমাৰ আজিৰ পৰা আমাৰ নতুন মন্দিৰ নতুন এবাৰ নতুন মন্দিৰ ফাৰ্ষ্ট পূজা হৈছে নতুন মন্দিৰ মানুহ আহি আছে চবে ফাৰ্ষ্ট পূজা নহয় আমাৰ 2011 চলি আছে আজি 14 বছৰ হৈ গ'ল 1 অক্টোবৰত এইটো অপেন হৈছে নিউজ ৰিপৰ্ট কাৰ্বিং লং লাইভ